Kamu nggak akan percaya ada planet yang hujannya bukan air, tapi kaca. Planet ini bernama HD 189.733b. Jaraknya sekitar 64 tahun cahaya dari bumi. Anginnya super kencang, lebih dari 7.000 km/jam. Dan yang lebih gila, hujannya bukan air, tapi kaca cair yang berterbangan secara horizontal. Bayangin, hujan kaca yang tertiup badai super cepat. Gila banget kan? Dunia luar angkasa penuh dengan misteri yang bikin kita tercengang. Klik subscribe biar kamu gak ketinggalan fakta seru lainnya.